Ацы къуыри цыппар азы сыххӕст Уӕрӕсейы Федерациимӕ нӕ республикӕйы ӕхсӕн ӕмцӕдисад ӕмӕ интеграцийы фӕдыл бадзырд куы бафыстӕуыд, уӕдӕй. Ацы документӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бафидаргонд ӕрцыд дыууӕ бӕстӕты хсӕн цӕуӕг стыр ӕхсӕнпаддзахадон диалог. Парламенты сӕрдар Гасситы Петр ацы бадзырды фӕлгӕттыл дзургӕ банысан кодта, кӕй у иууыл сӕйрагдӕр бафысгонд документ нӕ ног историйы. Йӕ сӕйраг нысан бангомдӕр кӕнын дыууӕ бӕстӕйы саубырад ӕмӕ райрӕзты иумиаг фӕндагыл. Бадзырдмӕ цы пункттӕ ӕмӕ статьятӕ хаст ис, уыдон цӕуынц ӕххӕстгонд, банысан кодта парламенты сӕрдар. Договор о союзничестве и интеграции, подписанный 4 года назад, является, пожалуй, одним из самых важных документов, если не самым важным, который подписан в новейшей истории Южной Осетии между Российской Федерацией и Республикой Южная Осетия. Там отображены основополагающие пункты, пункты, которые, и пункты и статьи, которые определяют дальнейшее развитие Республики Южная Осетия и дальнейшее развитие отношений между Республикой Южная Осетия и Российской Федерацией. Хочу сказать, что все статьи и пункты, которые там подписаны, а также дополнительные статьи, которые необходимо также реализовывать, которые прописаны в этом документе, они осуществляются, над ними идет работа, практически на 90, можно сказать, 8-9% те пункты, которые там прописаны, они выполнены, остальные выполняются и будут выполнены обязательно. Хотел бы сказать, что еще 4 года назад наш президент, тогда будучи спикером парламента, принимал самое активное участие в том, чтобы этот документ был принят и подписан. Хочу сказать, что не все получилось так, как мы хотели, не все получилось так, как хотел Анатолий Ильич Бибилов, но сейчас, разумеется, у него гораздо больше полномочий, поэтому те пункты, которые тогда не попали в этот большой межгосударственный договор, я думаю, что они будут туда вписаны. Это тем более, что сам договор подразумевает возможности изменений, дополнений самого документа. Работа идет во всех направлениях. Вот недавно начал работать информационно-координационный центр МВД, о чем также было прописано. Отдельные подразделения вооруженных сил Южной Осетии вошли в состав российской армии, что также было прописано. Идет работа и по другим ведомствам, и по другим пунктам, которые также будут реализованы. Это очень важный документ, и юго-осетинской стороной он неукоснительно соблюдается, равно как и, разумеется, российской стороной. Что-то, чего-то мы еще ждем. Я думаю, что вот сейчас недавно сдвинуло с мертвой точки дело об упрощенном получении российского гражданства нашими соотечественниками, потому что вы знаете, что очень много у нас студентов выпускается и так далее, которые не имеют российского гражданства. Над этим тоже идет работа, над этим работает Министерство иностранных дел, над этим работает посольство Российской Федерации в Южной Осетии, над этим, разумеется, работает аппарат президента Российской Федерации, аппарат президента Южной Осетии и все остальные структуры, которые имеют к этому отношение. Так что вот это для нас очень важно, это надо понимать. И я думаю, что хорошие результаты не за горами. Договор коснулся абсолютно всех, включая в том числе и парламента. Договор межгосударственный, это само за себя говорит, поэтому он касается всего государства и любого гражданина нашего государства, любую практически структуру. Хотя, конечно же, у парламента по межпарламентским связям, по межпарламентской линии идет самое активное взаимодействие с Государственной Думой Российской Федерации. У нас свой фронт работы, и мы от него не отказываемся, мы от него не прячемся и работаем в меру сил. И также имеются огромные подвижки, имеются новые наработки, новые контакты, новые связи с парламентариями Российской Федерации. Есть сейчас экономические проекты, которые будут реализовываться, так что свой фронт работы мы тоже выполняем. Гимнази Альбионы хистӕркъласонтӕ ацы къуыри фӕуыдзӕг сты парламентмӕ сӕ куырдиатимӕ. Экологиимӕ баст проблемӕтӕ ӕмӕ ӕрдзӕн зианхӕссӕг ӕрмӕджыты ныхмӕ тох кӕнынӕн сын ис сӕхи уынынад. Рад батарейкӕ фервӕзын кӕн планетӕ, афтӕ хуыйны ныр дӕр сӕ акци, кӕцы сфӕнд кодтой ӕрдзы пайдайӕн ауадзын. Ӕмӕ цас гӕнӕн ис, уыйас фылдӕр адӕмы ӕргом раздахын ацы проблемӕмӕ. Мы были в Владикавказе и увидели, что там собираются батарейки в специальных пунктах сбора. Значит, мы подумали во время дискуссии и решили, что природа Южной Осетии никоим образом не уступает природе Северной Осетии. И почему она не заслуживает, чтобы за ней также ухаживали. И мы решили вынести акцию по сбору батареек на всереспубликанский уровень. Значит, начали мы пока со своей школы, но хотим развивать эту идею и в дальнейшем перейти и на другие отрасли экологической промышленности. Парламенты сӕрдар ӕхсызгонӕй райста акцийы хайадисджыты, зӕгъгӕ, лӕуут арфӕйаг хъуыддагыл. Нырыккон царды нӕ экологийыл бирӕ зианхӕссӕг фӕзындтӕ ӕндавынц. Хъӕуы сӕ ныхмӕ фӕлӕууын ӕмӕ, зӕгъгӕ, фӕсивӕд хъуамӕ ацы хъӕппӕрис райсой сӕхимӕ. Да, я знаю про батарейки много, там и кадмий, и разные соли тяжелых металлов и все остальное. И, да, и они, конечно, в почву откладываются и надолго, они очень долго распадаются, я понимаю. То есть эту акцию поддержу я обоими руками. И, разумеется, опять же возвращаясь, потому что для меня это очень болезненно, опять же возвращаясь к пластику, да. Да. Так что вы, как, если вы запланируете какие-то акции по местам отдыха наших граждан или какие-то еще другие акции, то, разумеется, полная поддержка с моей стороны вам будет. Парламенты сӕрдар хистӕркъласонтӕн ныфс бавӕрдта, парламенты компетенцийы цы уа, сӕйраджыдӕр та йӕхи тыхы, уымӕй се нцой ӕнӕмӕнг кӕй балӕудзысты. Очень приятно, что такие ребята и девчата у нас в Южной Осетии есть, и надеюсь, буду надеяться, что вы все больше и больше в свои ряды будете привлекать молодежи. Да, потому что, я не знаю, может быть, в дальнейшем даже, я сейчас это, конечно, просто заглядывая в будущее, но чтобы вы знали, что в дальнейшем вы можете в какой-то даже создать общественное объединение или партию, потому что, допустим, партия зеленых в Европе, там, она очень сильная и очень влиятельная. Я бы, в принципе, почему обоими руками поддержал, если бы у нас партия зеленых, которая об экологии заботится, на самом деле, о нашей экологии, нашей республики, она бы была создана. Тоже почему бы нет, я не знаю. Или пока в каком-то молодежном сегменте, а потом уже дальше уже как у вас там дела пойдут. Но главное, главное, самое главное, помимо вот этого и даже помимо пластика, самое главное, чтобы у вас все больше и больше молодежи вас понимало, зачем вы это делаете, и чтобы они вливались в ваши ряды, и чтобы вас становилось просто очень много. Ведь понимаете, в чем дело? Вот как это бывает? Чем больше бедных, тем меньше кого? Да. Богатых. И наоборот, чем больше богатых, то есть чем больше ребят будут понимать эту проблему загрязнения, тем меньше проблем потом у вас будет. Потому что, ну, он уже так не сделает, за собой уберет. Может быть, он кому-то расскажет, его семья так не сделает, он ему объяснит, его друзья так не сделают. И вот эта проблема потихонечку у нас таким образом решится. Но эта проблема должна решаться всем миром, так скажем, сообща. Они должны понимать, что происходит, что нельзя такое делать. Никто, что-то мы должны, вот сейчас мы что-то пытаемся оставить вам, младшему поколению. Вы точно так же должны думать, что и нам тяжело, потому что надо стараться, чтобы мы вам оставили, по крайней мере, не хуже, чем нам оставили наши отцы, да, ну, деды. То же самое мы хотим оставить вам. Вы должны то же самое, в свою очередь, хотеть оставить потом вашим детям, вашим, вот таким образом. Поэтому я еще раз говорю, уже повторяюсь, но привлекайте, не ограничивайте школы. Не ограничивайте. Не Пусть у вас, ограничиваемся, да. пусть у вас вот тот, что, как у нас называется, кружок или что, я не знаю, как у вас называется вот это, но пусть оно не ограничивается тем, что принадлежностью к школе Альбион. Нет, Мы, я я же говорю, еще раз были говорю, в разных школах, и они тоже задействовались. Значит, мы также контактируем с Дворцом пионеров детского творчества. И, значит, таким образом мы хотим сделать общую презентацию, например, с всех советов старшеклассников с разных школ и сделать объединение, может быть. Так что Как этим. давайте, я буду ждать, чтобы вы принесли ваши предложения на бумаге. Да. По поводу баннеров, по поводу всего остального, может быть, этих самых урн, про которые вы говорите. Я не знаю, посмотрите, что более... Любая акция, она должна приносить практическую пользу. Да? Да. Может, баннер, понятно, баннер нужен. Может, что-то еще придумаете, может быть, что-то поменяете и так далее. Посидите, подумайте, приходите с предложениями, написанными на бумаге. Да. И вот мы поэтапно, по 1, 2, 3, 4, 5, сколько у вас проблем, чем помочь вам будем, что-то делать, да. И места для баннеров вам предоставим, и все, что сможем, все сделаем. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ нырма никӕцы хӕрзаудӕн акцийӕн уыд бӕрцаг фӕстиуӕг. Алкӕцы къорд дӕр иу проблемӕ йӕхимӕ куы райса ӕмӕ йӕ ӕппынӕдзухон контролы бын куы дара, куы кусой адӕмимӕ, уӕд нӕ уӕлдӕф дӕр ӕмӕ нӕ алфӕмблай дӕр уыдзысты сыгъдӕг ӕмӕ райдзаст. Экономикӕ хъӕууонхӕдзарадмӕ чысыл амалиуӕгады фӕдыл парламентон комитеты дӕргъвӕтин уынаффӕ ацайдагъ дыууӕ фарсты фӕдыл: ӕнӕзмӕлгӕ исады фӕдыл барты паддзахадон регистраци ӕмӕ кадастрон хыгъды фӕдыл закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын. Комитеты сӕрдар Джиоты Инал куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ закъонмӕ бахӕссын хъӕуы техникон фиппаинӕгтӕ. Разработан проект закона о государственной регистрации прав на недвижимое имущество, сделок с ними кадастровом учете при активном участии Министерства юстиции. Это не первый раз. Мы до этого совместно с Министерством юстиции вносили изменения в действующий уже закон о государственной регистрации. И сегодня вносим небольшие изменения, в принципе, они носят технический характер, то есть ту работу, которую проводит Министерство юстиции, значит, они являются государственными услугами, и значит, за это нужно платить. И чтобы эти деньги шли в государственный бюджет. До сих пор тоже было точно так же, но это все не было прописано в законе. Дӕргъвӕтин уынаффӕ ацайдагъ республикӕйы ӕддӕмӕ хъӕууонхӕдзарадон продукци ласыны фарстытыл. Дзырд сӕйраджыдӕр цыд дыргътыл, кӕцытӕ райсынц фермертӕ уӕлдайджынтӕй, ӕмӕ сын проблем у вӕййы сӕ реализаци кӕнын. Сӕ подвӕлттӕ сты 20 тонтӕ, 30 тонтӕ, 10 тонтӕ фӕткъуы. Абон дӕр хатыр бакӕн, хӕрын сӕ кӕнынц хостӕйттӕ, фӕлӕ уый дӕр никуыд успевать кӕны. Менцхъӕу саразын, цӕмӕй адӕм сӕ куыстмӕ куы рахизой, мӕ куы ӕркӕной тыллӕгӕй, уӕд ӕй кӕм сдават кӕной. Или сокы завод, или садиктӕ, или четвертый базамӕ, кӕдӕмдӕрты хъуамӕ принимать кӕной, чидӕр цы хъуамӕ баххуыс кӕна. Республикӕйы ӕркӕнгӕ хъӕууонхӕдзарадон продукци ӕддӕмӕ ласыны хъуыддаджы нӕй проблемӕтӕ, банысан кодта фитосанитарон службӕйы комитеты сӕрдар Мӕргъиты Алан. Амалиуӕггӕнджытӕ ӕмӕ фермертӕй домдӕуы фитосанитарон службӕ бӕлвыргӕнӕн гӕххӕттытӕ райсын. Уый у хуымӕтӕджы домӕн, кӕцы хастӕуы фермертӕм. 90 года уже уыцы фарстайыл мах ныхас кодтам. Анатолий Ильичимӕ дӕр мын уыди фембӕлд, уым дӕр ын ӕй загътон, отдельно бирӕ хатт фермертимӕ дӕр фембӕлдыстӕм разный районтӕй. Хицӕнӕй нын круглый стол дӕр уыдис уыцы темӕйыл. Мӕ сӕ алкӕмӕн дӕр загътам хӕуи. Нӕ фермертӕн службӕйы рдыгӕй ацы абсолютно ницы проблема нӕу, фӕлӕ ма ласын фӕткъуы. Ис нӕм фитосанитарный сертификаттӕ, кӕстӕ признаются в Российской Федерации. Чтобы все услышали и четко понимали, что касается овощей и фруктов, семечковые и косточковые культуры без проблем можно вывозить. Ограничения касаются зеленых культур, корнеплодов. Дзырд цыд, цӕмӕй хъӕууонхӕдзарады министрады дӕлбар бакондӕуа хайад, кӕцы фермертӕ ӕмӕ амалиуӕггӕнджыты бӕсты куса ӕнӕмӕнгхъӕуӕг гӕххӕттытӕ ӕмбырд кӕныны фарстытыл. Ацы фӕндоны фӕдыл комитеты не сфидар иумиаг хъуыды. Арим бомбарами. Мы сейчас не в социализме живем. Ну, кашай ну где у нас деньги, чтобы построить склад? Ну, офта. Вот люди берут, одимогам кредит льготный, норгай за хрот, стейна норгай бохункан, стейна рзоинкан, стейна тон, стейна ноджи бох. Можно. Офта наваем вот. Комитеты куысты хайад иста таможнӕйон службӕйы сӕргълӕууӕг Цхуырбаты Мурат. Йӕ информацийы бындурыл ис ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хъалонтӕ, кӕцытӕн ӕнӕбафидгӕ нӕй. Уымӕй дарддӕр ма республикӕйы таможнӕйы ӕрдыгӕй амалиуӕггӕнджытӕн нӕй проблемӕтӕ. Вывозной пошлина махӕн 17 год постановление правительства, где произведенные товары в Южной Осетии, у кого есть сертификат именно формы СТ1, освобождаются от вывозной пошлины. Значит, ардгехиза бесплатно автоном. Исма 14 года соглашение в России о режиме торговли товарами. Товар, произведенный в Российской Федерации, тоже пошлинами не облагается при пересечении Российской Федерации. Но если там мӕнӕ куыд загъта НДС. НДС-ӕй сӕрибар никуы не рсӕвджыни, ницы тыххӕй. Уый тыххӕй ӕмӕ у йӕ алы хицауадӕн дӕр у йӕ прибыль НДС, налог на добавочную стоимость реализуемой продукции. Так что проблема не ищи. Мӕнӕ райса хицау фӕткъуы хицау сертификат. Глава администрации райса справка, что у него это на его участке там или на его земле выращено, то никаких проблем нет. Комитеты куыстӕн хатдзӕгтӕ аразгӕ Джиоты Инал банысан кодта республикӕйы разамынады ӕппынӕдзухон хъусдарды бын кӕй сты банысангонд фарстытӕ ӕмӕ кӕддӕриддӕр кӕй лӕууынц фермерты ӕмӕ амалиуӕггӕнджыты ӕнцой, афтӕ у ацы фарстыты дӕр. Фарста у ахсджиаг фарста, ӕрмӕст нӕ комитеты уӕнгтӕ нӕ, фӕлӕ иннӕ депутаттӕ дӕр, особенно хъӕуты депутаттӕн фарстой, зӕгъгӕ, дыргътӕ ласын сӕ бон нӕу фермертӕм адӕмӕн. Ӕмӕ хосы проблемӕ ма уыди азмӕ, дӕгрозмӕ, хиӕддӕр нӕ уыди фадат сӕм адӕм сӕ дыргътӕ ластаиккой. Мӕнӕ уӕд президент Бибылты Анатолий ӕртымбыл кодта экономикӕйы министр дӕр, мӕн дӕр, хъӕууон хӕдзарады министр дӕр ма, таможняйы хистӕрмӕ дӕр, ма хистӕры дӕр мӕнӕн бахӕс кодта, зӕгъгӕ, хосы фарстайыл бакусут ӕмӕ тагъд рӕстӕджы скъуыддзаг куыд ӕрцӕуа. Ауыцы рӕстӕджы ма фитосанитарон службӕ арӕзт ӕрцыди йӕ къухдариуӕггӕнӕг у Мӕргъиты Алан, йӕ сӕрӕнбон бирӕ тынг бакуыста ӕмӕ Гъеуӕд телевидени дӕр загътон, газете дӕр ныффыстон, зӕгъгӕ, ницы проблемӕ лосынӕн басыдта хъӕуын хӕдзарады министрадмӕ, фитосанитарный службӕмӕ ӕмӕ дын ратдзысты сертификатмӕ сӕмбӕлын гӕххӕттӕ хъӕуы уыдон. Ӕмӕ дӕ дыргътӕ аласдзынӕ Уырысырдӕм. Еныр тобын ӕхсӕнад ахӕм ныхӕстӕ сӕуе, зӕгъгӕ, нӕ уадзынц дыргъласын, ма абон ӕртымбыл стӕм алчидӕр йӕ ных аззагъта, бамбарын ӕй кодтой, ноджыдӕр та Мӕргъиталон, таможняйы хистӕр дӕр, хъӕууон хӕдзарады министр дӕр бамбарын кодтой, цы гӕххӕттӕ хъӕуы, мӕ куыд аразгӕ у. Ма йӕ адӕм фехъусдзысты мӕ кӕд искӕмӕ дыргътӕ ласинаг ис, уӕд сӕ ласдзысты. Ӕрӕджы паддзахады сӕргълӕууӕг сарӕзта цалдӕр кадрон ивындзинады. Йӕ указы бындурыл Дзауы администрацийы сӕргълӕууӕгӕй урӕд ӕрцыд Джиоты Андрей. Экономикӕ хъӕууонхӕдзарады ӕмӕ чысыл амалиуӕгады фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Джиоты Инал Дзауы районы депутат уӕвгӕйӕ ацы хабар райста ӕхсызгонӕй ӕмӕ зӕрдӕ бавӕрдта, кӕй сын уыдзӕн районы ног къухдариуӕгадимӕ адӕмы хӕрзӕбонӕн хорз куысты фӕстиуӕг. Фыццаг хатт Жау районы ног историйӕ ӕрцыди ахӕм хабар, мӕ районы баурӕдтой къухдариуӕггӕнӕг, кӕсы къухдариуӕггӕнӕгы Джиоты Андрей чидӕриддӕр зоны, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр уыдис ӕхсызгон. Ӕз цы хъуыды кӕнын, уымӕй хофтӕ никуы уыди. Мӕ иууыл дзурӕг у мӕ адӕм нымайынц, адӕмы хсӕнӕн ном. Фылдӕр зӕгъдзӕн ноджы, Милицӕй бирӕтӕ фӕкуыста, ӕдасдзинады комитеты бирӕ фӕкуыста, ма равдыста йӕхи алыран дӕр, куыд куырыхон къухдариуӕггӕнӕг афтӕ. Жау район иннӕ районтӕй у стырдӕр. Исчи, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, проблемӕтӕ дӕр фылдӕр. Ма мӕ уырны, зӕгъӕм, Жау районы уыди зӕххын куыст, вӕййы дзы ӕрдзон номондзинӕдтӕ ӕмӕ дзы бирӕ кусинаг и абоны онг. Мӕскуы Жау районы депутат Хофтӕ мын мӕ уырны, мӕнӕн Андреимӕ бантысджын ӕмгуыст кӕнын, мӕ районы проблемӕтӕ сгӕнӕн администрацийы кусджытимӕ, хъӕуын администрацийы сӕргълӕуджытимӕ, адӕмимӕ бантысджын нын, цӕмӕй хӕусы проблемӕтӕ аиуварс кӕнӕм. Стыр бузныг ноджыдӕр президентӕн хосы назначенийы тыххӕй. Нӕ парламент ӕртӕ депутаты Тедеты Руслан Цоциты Игорь ӕмӕ Тедеты Бахвайы фӕдыл ацы къуыри Украинӕйы президент Петр Порошенко бакодта санкцитӕ. Украинӕйы политикон режимы ныхмӕ мадзӕлтты хатт кӕй райстой йӕ аххосагӕн. Украинӕйы национ ӕдасдзинады совет ахӕм уынаффӕ рахаста нӕ депутаттӕ Донецкмӕ Луганскы цӕуӕг ӕвзӕрстытӕм хуынд кӕй ӕрцыдысты, уымӕ гӕсгӕ. В связи с санкциями в мой адрес, ну, мне просто смешно. Хорошо, что не на Марсе ввели против меня санкции. Ну, если вот кроме шуток, то был наблюдателем во время выборов, которые состоялись после трагических событий убийства главы ДНР Александра Захарченко. Ну, у нас, у Южной Осетии с Донецкой Народной Республикой официальные дипломатические отношения. Значит, нас пригласили официально. Ну, мы поехали. Ну, со своей стороны я могу сказать, что выборы, я и тогда отмечал, когда приехал, выборы прошли в соответствии с общепринятыми нормами международного права. Вот. То, что мы видели, мы были на многих участках во время выборов. Я заявляю, что там никакого принуждения во время голосования не было. Было свободное волеизъявление народа. Ну, народ сделал свой выбор. А то, что против меня санкции ввели, не знаю. Спасибо Порошенко за пиар-акцию, рекламирует меня. Но и это тоже мне не нужно. По большому счету я в политике не собираюсь дальше находиться. Пиарить меня не надо, я инженер, буду инженером работать. Да, но Мне просто обидно, что вот самая богатая, самая развитая республика Советского Союза вот превратилась вот до таких вещей. И вот знаете, что странно, вот республики, вот, созданные вот так искусственным путем, которых собрали вот территории разнородные, которые никогда не принадлежали вот этим республикам, вот, в том числе вот и Грузии, в них вот, какая-то тенденция вот развития фашизма. Они вот ненавидят все народы, ненавидят другие языки. Ну, так же жить нельзя. Вот, где бы ты ни жил, и даже человек, и государство, с соседями надо ладить. Соседи не выбирают. Это от Господа. И, ну, мне странно, вот, что там творится. И вот смешно, вот сейчас и вот выборы будут у них на Украине вот 31 марта. И слава Богу, что вот в Донецкой Народной Республике таких вещей не было. Вот. Не выливали на друг друга кандидаты столько грязи. В общем, обидно, жалко за людей, за братский украинский народ. К сожалению, тяжелые у них времена. К этим санкциям, конечно же, я отношусь с юмором. Конечно же, на Украине сейчас выборы президента Порошенко, и он всячески пытается к себе привлечь внимание любыми способами. А то, что касается отношений между Луганской Народной Республикой, Донецкой Народной Республикой и Республикой Южная Осетия, между законодательными органами, конечно же, работа будет вестись, мы будем встречаться, мы будем поддерживать наших коллег в Луганске и Донецке. И те санкции, которые они ввели, они никоим образом не отразятся на наших коллегах здесь, в Южной Осетии. Мы не собираемся посещать Украину в ближайшее время, не собираемся получать визу в эту страну. У нас нет никаких акций и денежных средств в банках Украины, так что любые попытки — это просто пиар и ничего более. И мы, депутаты парламента Южной Осетии, будем и далее работать с нашими коллегами, еще раз я подчеркиваю это. И такие выходки не украшают украинский режим. Нӕ депутатты ацы хъуыддагмӕ равдыстой уӕлӕнгай цӕстӕнгас. Украинӕйы мӕнгард политикон режимӕй ӕфхӕрд цӕуынц фыццаджыдӕр сӕхи адӕм. Нӕ республикӕйы адӕмӕн хӕларадон ӕмӕ кусӕгон ахастытӕ цы бӕстӕтимӕ сфидар, уыдон та нӕ фӕцуддзысты ахӕм санкцитӕй.